Terima papa. Ampe Sukoma nanti Padang tujuh dia mangkopi naga. Isinan dulu adik bajanji. Bajanji arek bakato bana. Isinan dulu uni bajanji. Bajanji arek bakato bana. Tigo bakabun lawe indah rumah mandang atinan haro joharo kami jame ko adi ade suntiang murang atinan haro joharo kami jame ko adi ade suntiang murang. Olah Taufik bisa menampingi nyoba tanpa saman tapian mandirang mudo-mudo adia kolape yo dari tangan pindah tak ganti kasalamonyo. Simpanglah ampe Sukoma nanti Padang tujuh dia mangkopi naga. Isinan dulu adia bajanji. Bajanji arek bakato bana. Isinan dulu adia bajanji. Bajanji arek bakato bana. Pinangan kota dorong dia kan jualan suruh anta ko adia dalam pinangan. Jani ayah nyoba tanpa saman Latihan mandi yang muda-muda udah kelapenan dari tangan pindah baganti kasalamu udah kelapenan dari tangan pindah baganti kasalamu. Papa Ali boleh tambuh apa? Kalau nak boleh ada papa turun, Pak.